ani jadu nono kare yang bahai khetong na jadu ani jadu nono kare yang bahai khetong na manai nono ang tini pogi maya khapang nengani yang nini thya sai te pai tha nung no ani lang ma nung bai cha le ang bahai tong mana Nini bagaya thui bo mano nengano ya kare kulang khe re sa re sa sa re sa sa re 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 Nini bagaya ke thang bo tong mano nengano kha no no wang lang ma bor na yang ang ni ni thya shat ni ani di da yo ani jadu yo kha no no wang lang ma bor na yang ang ni ni thya shat ni ani di da yo jadu ani jadu nono kare yang bahai khetong na jadu